Рәхмәт. Тағы ла сәләм, йәштәр, ҡунаҡтар, жюри ағзалары һәм беҙҙең конкуренттар. Һеҙҙе БСТ командаһы сәләмләй. Беҙ сәбәкәй теләйбеҙ. Һәм беҙҙең беренсе миниатюра. Һәм беҙҙең киләһе миниатюра Башкирята. Ой, дуҫтар, бында килдек тә бында күңелле, кем. Опа, башкирята, а ну-ка не сигареты было. Are you ready? Тапайбыҙмы? Так, так, егеттәр, улай булмай. Ни был ауыҙ өсөн белмәҫме? Гел шулай. Ну, мынауға ҡурҡа теймен. Сигаретен тәмәкенән бирәйек тә ҡуяйыҡ. Ты что мне даешь, башкиренок? Я такие не курю. Егеттәр, егеттәр. Мин провокацияға бирелмәм, әммә әҙер туҡтап. Беҙҙең киләһе миниатюра замана телефоны. Һәм беҙҙең киләһе миниатюра Күрше бабай. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Күрше бабай. Әле мине тыңла. Хорошо. Һин хорошо. Һин минең әсәй менән улай былай гына әсәм. Аңлашылды, аңлашылды. Иртәгәсен. Опа, тотолдом. Ашла сигарета. Баяғы әйтәм, араҡы менән хәҙер. Эсәң инде. Ә, етәр, алдашма. Тотолдом. Эй, йотолдоң. Шулай итеп. Хәҙер һин сыҡҡанда, ә һин сығып, сүп сабын Баяғы әйтәм, йәме ишеттең? Әйе, шулай. Таныштым, малай, малай. Минең улым нисек һинең, яҡшымы? Әйбәт. Малай, мине һорай тигән, һин. Сүпсар ҡайҙа ултыра? Сүпсар тиҙ кәрәк. Сүпсар беҙҙә тегендә аш Эй, улым, бына мин һә ҡартайҙым инде. Ҡартайҙым, һаман яңғыҙмын. Һәм бабайҙар тик шул сүпсар сығарған киләләр. Мин бит һинең менән. Беҙҙең киләһе миниатюра Һандар мөхәббәт шпаргалка. Һау бул, ҡай. Ҡарат. Хәлдәрең нисек икән? Минеке яҡшы, үҙеңдеке нисек? Минеке. Насар. Нимә булды, дуҫым? Яратмам бер ҡайым. Еш китте, ул миңә асыуланды. Нишләп белмәй ятам. Эй, була инде ул, дуҫ, нимә ҡайғыра уға? Һин уға төйөү һүҙҙәре әйтеп, Мин уға мин генә әйтә тырышҡайым, ләкин мине күрһәм, әйтеүҙән онотам малай. Әйтеүҙән онотам. Дуҫым, ҡайғырма, мин һиңә ярҙам итермен һиңә. Минең шпаргалкам бар. Ой, ҡалай. Мин яратам да. Әйҙә, кил, әйҙә. Эй, малай. Әйтер бүтән, әйтәйем. Берҙән-берем. Икебеҙ бергә булғанға инде 3 ай ваҡыт үтеп китте. 4 көн баш ваттым. 5 көн йоҡламаным. Алтыным еткән инде, асыуланма миңә. Мин һиңә ошо 8 март халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар көнөнә ҡайнар ҡотлайым. Бәлки бергә булайыҡ. Бер ҡасан да ауырыма. Һәр ваҡыт һаҡ йөрө. Һине күрһәм минең йөрәгем яна. Туғаным минең, ой, алтыным минең. Уң ҡулыңды бир миңә. Шулай итеп һәр ваҡыт үлгәнсе бергә йәшәйек. Һәм беҙҙең һуңғы миниатюра тегенән ҡотолоу. Нимә ул? А, нисә була торалар ул? Егеттәр! Егеттәр! Эстәр, барып, ҡарап ҡарайым. Нимә булды? Әллә? Ошоноң менән БСТ командаһының сәләмләү конкурсы тамам. Беҙ сәпәкәй теләйбеҙ.